Baba, abeg, see, as I dey like this, cold wan finish me for this London. My spirit, e don dey Nigeria, my spirit don deport himself. Abeg, see, I dey go Nigeria tomorrow. Anything wey you get, make you just give me, so if I reach there, I go just balance. Eh? Abeg. Na today I know say you no get sense. So you wan go Nigeria, you never collect British passport yet. Hey, Oga, shey you dey whine me? Which Nigerian dey come UK no dey get British passport before dem dey comot? How I wan take get British passport? How many weeks I dey use for you? Only 2 weeks. Marry oyibo. If I marry oyibo, dem go give me passport. See this guy, how I take collect my own? Hey, this guy, you are blessing yourself. But how I wan take see oyibo na? I wan take see oyibo marry. See, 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 come see that chick. Go talk to am. She be oyibo. Tell am say you wan marry. Make I just tell her say I wan marry her. Tell am say you wan marry. She go marry you. See this guy, you do. Na so I take do my own now. So I go just go meet am quick, say, "Hello, I wan marry you," and she go gree. Tell her say she be fine girl. Eh, na wetin dem dey take chop them for here. Okay, no wahala na. She go soon comot. No wahala, make I balance well. So, be iron. All right. Hello. Hi. How are you? I'm good. Well, are you looking for somewhere? Are you looking for someone in it? Yes, I'm looking for Okay, good. Well, I'm a resident. You understand? I'm a resident of UK, a citizen. You understand? Of UK. I live in London, so in Greenwich. You understand? So I live. Sorry, where? Greenwich. It's not far from. It's the same estate. I mean, and the president of London, how we live. That's, what's his name? Donald Trump. Like me now, I live in number 32A. Understand? Donald Trump now live in number 32B. So, yeah, estate mates. Understand? So, what? But the only problem I just have is that I want to do marriage. Okay. Yes. So I want to go. I want to get my British passport. Okay. That's how, because, yes. It's not like I'm not a citizen. I'm a citizen. But the passport I have before is expired, I bought it. So I want to get another one. Now they're now saying, ah, I have to go and marry a Oyinbo, like that's a white girl. You know, that's a white girl. That's what we call in Nigeria. Oyinbo, you understand? So as I see you, affection and love just catch me. So I just say, let me kuku go straight to you. You understand? Because they say Nigeria song that say, if you love somebody, just walk up to her and tell her you love her. You understand? So that's why I say, let me come. Just from that. Yes. So we can let do, yeah, let do. Okay, not offensive at all. Why don't we do this then? Let's get married. We should get married. Yeah, of course. Yeah, I'd love to. Yeah, but you talk about. Oh, sorry, that's my friend. Oh, that's right, my, okay. Okay, so tomorrow evening. I think I might be busy tomorrow evening, but how about tomorrow morning? The faster, the better. What? The faster, the better. So you marry tomorrow morning? Tomorrow morning. Oh, I do. So Shaggy, eh? Do you take Nora as your lawful wedded wife? Baba, time no dey, John. Ah, stupid, stupid question. What you come do here? No be wedding. You see, you ask me, do I take her? I take her. Yes. Ah, no, sir, she dey like this. She don get belle. Yes. There's no time. We go straight to the wedding ceremony. Ah. He does. He does. Right, Nora, yeah. Do you take Shaggy as? Yes. Okay, you may now kiss the bride. Oh, wow, papa. Wow, papa. Wow, papa. Wow, papa. Ya dana la ya go, wow. Wow, papa. Baby, I love you. Hey, Nora. Yeah. Come, come, come. No, there's no time to check time. You understand? So let's go straight to the point. Just give me. Oh, I know what you want. Come here, baby. Come here. I know what you want. What's that? I know. I know. Let's No, no, no. It's not this one. The passport. Oh, yeah. That we talk about before the marriage. Let's go straight to the point. So I will go to post office. Give them the passport. I got you. Don't worry. We get. Here, take. Go and fill it out. Wetin be this? No, I mean your own passport. It's not my own passport. This is my passport. This is me. Nigerian passport. Yes. Your pa. My dad's Nigerian. Your what? My dad's Nigerian. Your papa na Nigeria from where? Calabar. Calabar? Yeah. Ah! Wait, no. Yeah, so you are in Nigeria. Yes. But that time that I meet you on the road, I say I want to get married, I want to get British passport. What you tell me? I wanted to get married too. E be like say hypertension dey your head. You want to get married too? Your papa na Salaba.